Dwi rili eisiau mynd i astudio Bydwreigiaeth yn y brifysgol achos dwi'n credu bod yn rhywbeth mor ddiddorol a mae fe'n rhoi cyfle i ni gallu helpu pobl a mae fe wastad wedi bod yn ddiddordeb i mi a wrth wneud tygau a dechrau lefel A mae'r reality o gallu mynd i astudio fe yn y brifysgol wedi dod yn fwy o reality. Edrych mlaen ar gyfer llwyth o bethau ar y cwrs Bydwreigiaeth, ond dwi'n credu bydd mynd i weithio mewn bod yn un o'r uchafbwyntiau i fi yn bersonol. Yn ogystal, mae'r gweithdai mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi bod yn cynnig wedi bod yn anhygoel a mor cynhwysfawr a dim jyst ar Bydwreigiaeth ar gymaint o bethau arall ar gyfer nyrsio a byddwn ni'n annog unrhyw un arall i mynychu i rheini yn y dyfodol. Dwi'n meddwl bydd yn rhoi gymaint fwy o hwb i fi yn bersonol achos mae'r dosbarthiadau yn gallu bod yn llai. Dwi'n credu bod hwnna wir yn helpu fi a byddwn ni'n annog unrhyw un arall sy'n moyn mynd i astudio Bydwreigiaeth neu unrhyw bwnc arall yn y brifysgol i fynd i wneud e trwy gyfrwng o Gymraeg.